Lo con đi tranh, lo tranh lọt lấy, lo tè công nịch nè, ơi lo chắc rõ bầy. Lo tè công đây, có miền nào vậy toàn có bật nào có miền là say rót ly là có miền nào trong là trên bay bom là tân là crom tiếng ông là bên đây nhom cầm về cái cha mầm rộ á riêng sao brum chật mà đai tra tuần đôi mê tra tầm mà đai chấm chung nâng con trong say lo à vậy mà lại tê lo bên lưng kê lo thua vị này mà con ban bố cho mong là con cầm lọc lấy chuồn bắn đỡ mày xong ăn bò tẹt đi con nào mình chăng nhom con nào ở bà con nào tiền mình chăng để lòng mình chăng ăn bắt đầu về lấy ở nhom con nào ban cho room chia cho mà tiền nó con ông lấy kia ở cái đi nhom con nào ở bà con lòng mình chăng tiền tì bè ăn thông thông lòng mình chăng nhom con nào xong bà kèn bè po lòng mình chăng tiền tì bè ăn xong ở lòng mình chăng miên bè xong cặp tiền là nó con ông bè cài cặp cặp bè ăn nè lòng mình chăng nhom con nào nằm sát cà ri hay lòng mình chăng bộ bộ nhóm bộ sát thu bộ ở cùng chân nhóm một bà sẽ cả tối nữ xa hồi lên bộ nó nhóm ở cùng chân sọc sọc bài nhóm chun po nhóm sọc sọc bài sọc chấm rán chip xe có mấy mình chấm người từng là na tạm biệt bây giờ là nhóm lại bộ thay ra xa sọc cập nhật ở khnía nhận nhóm bộ các sự thiệt bè pru nó bị ảo kra kra tờ chơi tờ tiên lên na tầm bọn nà nè của đây bộ nè cái này hay nâng bà ពពួនទទួលទូរស័ព្ទញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទបណ្ដេសិននិងរតនីម្ចាស់ប្អូនដើម្បីអានព្រះវេស្សន្តរជាតកណាជាតកកន្ទី1កន្ទុសពោគណាមានអត្តន័យយ៉ាងណាសេចក្តីយ៉ាងណានោះក៏សូមជឿញាតិញោមស្ដាប់ដូចតទៅសូមអនុមោទនី ទៅខាងប៉ែកពួកនៅរួងជាដាច់ខាតមនុស្សណាមានទៀនសិលមិនមានខ្ជិលប្រឹងសង្វាតអូសាហា tam ao vat moha ve sandol chia đọ can tí 1 can tu sapol prđap đoi kia tha 19 nẹ mô ta sa phekavẹ tao arahato samma sambuddhasa nẹ mô ta sa phekavẹ tao arahato samma sambuddhasa nẹ mô ta sa phe ca vẹ tao arahato samma sambuddhasa
ព្រះអង្គដ៏ជាគ្រូប្រសើរក្រៃលែងតែងអាចនាំអស់ទេវតាមនុស្សសត្វទាំងឡាយគៀងគោប្រមូលបញ្ចូលទៅកាន់អមរិតបុរីស្រីមហានិព្វានដ៏ជាស្ថានបរមសុខសេមសានព្រមចៈនិរុកទុកប្រសើរហងក៏ព្រះអង្គគង់សម្រេចសម្រានសាននៅព្រះអិរិយាបថស្រុកគុកព្រះអង្គ នោះមានបួនពុំអោយជួនស្ថានអារាមនាមហៅនិក្រូតមហាវិហារគឺចៅនិក្រូតកុមារចៃវីមាស12កោតតម្លឹងសាងថ្វាយព្រះអង្គឧបនិស័យ ក៏ព្រះអង្គអាស្រ័យយកព្រះបណ្ណាបាទសង្វាតសន្តោសប្រុសសត្វលោកទាំងឡាយសត្វលោកទាំងឡាយអាយដល់ស្រុកកបិលពស្សបុរីស្រីមហានគរទើបព្រះអង្គមានព្រះបន្ទូលធ្វើជាហេតុជាអារម្មណ៍បន្តិចហើយទើបព្រះអង្គឈ្មោះនិងភ្លៀងសួរមួយឈ្មោះបោខពតទើបព្រះអង្គសម្ដែងព្រះធម្មវិសេសទេសនាបពុតអើយនេះនឹងនិទានដំណើរកាលព្រះអង្គត្រាស់ត្រាច់នៅក្នុងវត្តសង្សារត្រអាលយានយកកំណើតកើតជាព្រះពោធិសត្វមួយព្រះអង្គទ្រង់ព្រះនាមកៈរ
ដោយនៅព្រះគិថានោះមួយពាន់គឺកំឡាំងព្រះប្រាជ្ញាសព្វពញ្ញុបពតដល់ត្រាស់ដឹងនៅយេយធធទាំងពួងព្រះអង្គអាចសម្គាល់ដឹងបានដោយនៅកន្លងធធទំនងដើមកំណើតបតអសរបវៈរៈព្រះគិថានេះដ៏ជាអាទិនេះឯងគឺជាប្រធានដើមបតព្រះអង្គក៏សម្គាល់ត្រង់នេះឯង នៅក្នុងលោកកើតសោកាបាត់ទ្រព្យសម្បត្តិមានត្រូវធ្វើទៀនកុំរុញរីកណាសូមអនុមោទនីកណាហើយ ណាលោកប្អូនតបនឹងរៀននិញ្ញោមពុទ្ធបរិស័ទពូណាមិនដែលអានញាតិញោមណាជំរឿថ្ងៃក្រោយនឹងណាហើយនិមន្តអានទៅពេលនៅកតអញ្ចឹងទៅគឺយើងត្រៀមពូថ្ងៃនេះគឺມັນបានត្រៀមទៅញាតិញោមពូព្រោះណាសម្ដែងទៅក៏ព្រះអង្គគ្រូជាម្ចាស់ភ្ញើមេសសេនជឺណាខល ប្រាប់មកថាឲ្យនិមន្តអានព្រះវេស្សន្តរជាតកនឹងផងក៏ណាចាប់ទៅតតតាប់មិនទាន់នឹងបានត្រៀមក៏អានទៅញាតិញោមណាលឹះលោះខ្វះខាតខុសអក្ខរវិរុទ្ធចំណុចសេចក្តីណាមិនសមរម្យមិនសមរតីនោះក៏អធិស្ស្រ័យអំពីសំណាក់ញាតិញោមនឹងផងណាញាតិញោមគណៈព្រោះមិនបានត្រៀមព្រោះជាមួយថ្ងៃស្អែកនឹងសង្ឃឹមថាល្អប្រសើរណាព្រោះបានត្រៀមគឺដឹងចំណុច ណាសុដីណាព្រោះអានវាសន្តោះជាដកគឺរៀបរាប់អំពីកលិកលោណាច្រើនណាញាតិញោមពូកន្លែងអសរណាណាអសរពីដើមពីដើមគឺណាបើសិនតែយើងមិនបានត្រៀមគឺយើងមិនអាចអានតរល់តែម្ដងទេ
mình miễn đôi giặt so sầm rai dương rồi phâu và lom lụa nó dương ai an ban pro về chia sầm phâu cho nhà so mua so về so chia pha chợ ban bịa để dương thuộc lư thuộc đứng nữa nữa ban đặt sầm phâu pi pi đam đấy cứ bịa để dương mình đe thuộc lư bịa nà xem bịa plek plek nà dương mình đe thuộc đứng dương đe thuộc lư nó bờ bịa pha chợ ban dương thuộc lư dương thuộc đứng như thế dương an nà lươn lư nói dương rồi bịa những thợ lừa thợ sập mà hỏi nó bộ ban đập bịa về dần đò nên cứ bịa để dương thợ sập tê bịa trong chúng nói chuyện đấy khá luôn là hay khá tới sập tôi hỏi thợ lừa để ban đập lừa mình thợ trăm đầu tiên nó lừa mình trăm đầu tiên lừa pi bị đón mình trăm đầu tiên nhận nhóm sập rồi tôi chăn nắm mình nghe trăm bóng nhận nhóm cái nào hay nghe tôi về lía bộ cứ hạ sập phần bên tí là hạ sập phần bên tí tôi hỏi cái nào có đo lấp về liền đang bận chập thay sẽ tạm đan đập bàn to nó nhận nhóm nông can tì mùi là can tu sấp nhận nhóm chọn đằng chọn tạm đan là về sân đo chuyện đỏ nó ai sẽ đập riêng rùa mông bầm bay mông bầm buồn hay nâng hay mông bầm bay đom mông bầm buồn nhộp nâng có miên lục ru chưa bị cha bọn an từ tiệt hay mông bay từ tiệt nó nhận nhóm cái nào miên mới miên mông bẩm môi mông bẩm pel mông bẩm bay hay mông bay mông bẩm bay mông đập nhận nhóm đập nó mông bẩm môi prực cái nào hay mông bẩm pel mông bẩm bay prực hay thái cứ chấp bị mông bay cái nào hay mông bay hay dốc cứ mông bẩm bay hay đòn mông đập dốc là mông đập dốc đập tiệt nhận nhóm là tạm đàn đập cứ đập rồi rồi ngày thân đó nhận nhóm cái nào hay có đón bề về lìa tới hay có muốn mình chấp cam vật thi có xôm chia sẻ bị sự nhận nhôm bậc nào cũng chắc group on để cho bậc nào tham áp hiệp xem đèn tôi luôn luôn qua khăn trong chuyện sự đây nam xâm rôm xâm lạt tây nung có xôm chia sẻ phải ở từ đầu cho bậc nào tham á hay có chấp bón có soi đường ná có xôm lừa bậc nào cũng chắc group on chuyên bản đón nhận nhôm bút bón sát ban chuyện này bón xem khnhi áp pi cam vật thi bản lừa bị thua đầm bay sập sát xôm cắt phải bằng cồn lìa nâng chấm ra poli